Helo, dyma'r wefan llwyfannu newydd ar gyfer cyflein. Rydyn ni wedi bod yn gweithio arni ers cryn amser bellach dan amodau'r cyfyngiadau symud. Er bod y rhan fwyaf o'r datblygiad wedi digwydd dan yr amodau hyn, rydyn ni wedi llwyddo i wneud cynnydd da. Dyma hafan y wefan ar gyfrifiadur desg. Mae'r fersiwn newydd o cyflein yn gweithio bron yn yr un modd â'r fersiwn presennol. Er hyn, mae'r holl wybodaeth a'r berserniaeth ar gyfer y system hon yn gwbl newydd ac yn cael ei rheoli'n fewnol neu gan bartneriaid newydd. Mae'r system yn gwbl ddwyieithiog a rydyn ni'n gallu newid rhwng wynebau Cymraeg a Saesneg. Y newid mwyaf i ni yw, gyda'r fersiwn newydd hwn o cyflein, rydyn ni eisiau gwneud yn siŵr ei fod yn gweithio'n iawn ar bob dyfais. Felly, bydd y fersiwn hwn o cyflein yn gweithio'n wych ar ffonau clyfar, tabledi a cyfrifiaduron desg. Gallwch weld rhai o'r gwahaniaethau rhwng y cyflein newydd a'r fersiwn presennol wrth wneud chwiliad. Beth am i ni chwilio am Gastell Dorforwy? Dyma ni, yna'n barod. Dyma'r dudalen canlyniadau chwilio a dyma'r cyfnodion ar gyfer Castell Dorforwyn lawr fan hyn. Fel y gwelwch, mae gennym ni rywfaint o haenau newydd ar y map gyda delweddau Lloeren, mapiau'r arolwg ordinans gyda haenau manwl a mapiau fector i lawr i'r lefel master map, sef y mapiau mwyaf manwl rydyn ni erioed wedi cael. Hefyd, gallwch chi weld disgrifiad o gynllun safonol y safle, ac yna mae gennym ni gyfres o dabiau lle gallwch weld rhagor o wybodaeth. Un o'r pethau roeddwn i wir eisiau i wneud gyda'r fersiwn newydd hwn o cyflein oedd tynnu sylw at y delweddau a'r cyfryngau anghygoel sydd gennym ni yn cofnod hynebion cenedlaethol. Felly, roeddwn ni wedi gwneud llawer iawn o waith i wella'r ffordd sut mae delweddau'n cael eu cyflwyno ar y system hon. Rydych chi'n gallu gweld sut mae'r oriolau yn cael eu creu drwy edrych ar y lluniau o Gastell Dorforwyn. Wrth glicio ar un o'r delweddau hyn, rydyn ni yn cael darlun mwy manwl. Rydyn ni'n gallu defnyddio sgrin llawn a'i chwyddo mewn i'r delweddau i weld yn fanwl. Hefyd, gallwch chi edrych drwy'r delweddau sy'n gysylltiedig â'r safle yn y ffordd hyn hefyd. Yn ogystal â'r chwiliad syml, mae gennym swyddogaeth chwilio manwl. Wrth i mi wneud chwiliad manwl, gallwch weld sut mae'r offer hidlo'r wefan wedi symleiddio, ond nid yw wedi colli unrhyw un o'r swyddogaethau. Rhodd sydd angen wneud yw mynd i'r hafan, gwneud chwiliad, a mynd i chwiliad manwl, neu safle chwilio uwch. Rydyn ni'n gallu dechrau chwilio drwy'r wybodaeth sydd gennym ar y system. Rydyn ni chwilio am fath o safle, fel Bryn Gair. Yna rydyn ni leihau'r ardal rydyn ni'n chwilio ynddi y math hwnnw o safle i gymuned, awdurdod, unedol, hen sir ac yn y blaen. Rydyn ni am awdurdod unedol a Powys. Rydych chi'n chwiliad a fel y gwelwch, rydyn ni wedi dod o hyd i 56 safle ar y chwiliad hwnnw. Rydyn ni hefyd yn gallu creu map dosbarthiad o'r safleoedd hyn. A wrth chwyddo fewn i'r map, rydyn ni'n gallu gweld yr holl safleoedd a ddaeth fyny. Os ydych chi'n clicio ar un o'r safleoedd, fedrwch chi neidio yn yr cofnodion.
Rydyn ni'n gallu gwneud yr un lefel o chwilio manwl yn ein cyfnodion archif. Felly, os byddwn yn mynd i chwilio ac yna i archif neu archifau, gallwch weld sut mae hierarchaeth yr archif yn cael ei chyflwyno yn y system hon, yn ôl casgliad ac yn ôl lefel. Grŵp, is-grŵp, swp ac eitem. Mae'n bosib gwneud chwiliad manwl yn yr archif drwy defnyddio'r un mecanwaith rwyf wedi newydd ei ddangos i chi. Felly, os ydych chi'n chwilio am gasgliad penodol neu'r holl ddeunyddiau archif sy'n ymwneud â NPRN penodol, yna gallwch wneud chwiliad manwl yn yr archif i ddod o hyd iddyn nhw. Un peth arall rwyf am ei ddangos i chi yw'r ffordd mae'r rhyngwyneb newydd yn cyfleu'n yn galluogi ni ddefnyddio'r wefan fel app ffôn clyfar. Rwy'n credu y bydd hwn yn ddefnyddio iawn i'r bobl sydd eisiau cael gafel ar gwybodaeth yr unwaith wrth ymweld â'r safleoedd archeolegol a hanesyddol o'i cwmpas. Dyma'r rhyngwyneb ar ffôn clyfar. Wrth i ni fynd i'r map, rydyn ni'n gallu agor map sgrin llawn a defnyddio'r swyddogaeth fy lleoliad i chwyddo mewn i leoliad presennol y defnyddiwr i lawr ar lefel T. Mae hyn yn nodi lleoliad y defnyddiwr yn fanwl ar y map. Yna gallwch ddod o hyd i'r holl gofnodion o'ch gwmpas chi wrth i'r map symud gyda chi tra byddwch yn cerdded o gwmpas. Mae'n gobeithio eich bod wedi mwynhau'r daith cyflym hwn o amgylch gwefan newydd Coflein. Ni fydd y wefan yn aros fel hyn am hir oherwydd mae gennym restr o welliannau rydyn ni'n gweithio drwyddi sicrhau bod Coflein a'r wybodaeth i gyd sydd arni yn parhau wella. Diolch yn wylio.